الثاني من أركان الإسلام إقام الصلاة. In rukun ikaruwa dayn ha manga rukun sin Islam, amuna in pagpatindug sin sambahayang. يعني لابد أن نأتي بالصلاة قائمة على الوجه الذي أمر الله، نصلي كما صلى النبي صلى الله عليه وسلم. Subay natu' hitindug in pagtawagun sambahayang biya' sin amu in piyakita' katu', hindu' katu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. الصلاة تنقسم إلى قسمين، صلاة فرض وصلاة نافلة. In sambahayang, nabahagi' siya magduwa, amuna in sambahayang fard, amu in wajib, iban sin sambahayang nafila, amu pagtawagun laung ta sunnah. الفرض الصلوات المفروضة الخمس. In fard amuna in lima sambahayang, in lima waktu sambahayang. الفجر. In sambahayang fajar. والظهر. In dhuhur. والعصر. In asar. والمغرب. In maghrib. والعشاء. Iban sin isha. هذه في كل يوم وليلة. In yari ini ha tiyap-tiyap dum iban sin adlaw. نعم. وصلاة الجمعة في كل أسبوع. Iban sin sambahayang Jumaat, ha lawm, ha tiyap-tiyap hangka usbu'. تجب هذه الصلوات على الرجال والنساء، الصغار والكبار. Wajib in sambahayang ini ha babai iban sin, ha usug iban sin babai, iban sin manga hasibi'. منذ أن يبلغ 7 سنين لابد أن يصلي. Tumagna' dayn ha 7 tahun, subay na siya magsambahayang. نعم. الرجال لابد أن يصلوا هذه الصلوات في المساجد، والله أعلم. In manga kausugan, subay nila ini sambahayangun in lima waktu ini ha masjid. نعم.